Kagak percaya. Kurang. Durnis, durnis, durennya manis. Dur ah. Ini ada buah-buahan kagak ada orangnya. Gue pindahin. Hai. Hai. Sayang-sayang dagangan digini-giniin, aduh. Woi duren, woi. Woi duren. Biar warga pada bangun. Ketiban duren Jakarta nih ya. Woi duren, woi. Kagak ada orangnya, gua ambil lagi. Iya. Cobain dulu kalau pahit gua taruh. Enak. Enak. Weh, Anda. Walah lu nggak ada pikirannya babar blas lu. Duren, duren. Duren gue mana? Wah, lu jangan ngaku-ngaku lu. Lu nggak dagang kan lu? Gua tahu, gua wah, duren gua truk lewat pada ngelinting dari truk, weh. Jangan ngaku-ngaku. Gue lagi dagang di sini. Gue mau pengen pipis, gue pipis. Duren gue mana? Tadi ada 8. Weh, banyakan lu, bohong lu. 8. Lu main ambil-ambilin aja lu. Punya lu yang busuk. Punya lu bagus. Enak aja, yang busuk udah laku. Ini nih. Punya gua bagus-bagus. Ah, punya gua nih. Ambil semua gua bacok lu. Tuh kan. Baunya bau bensin. Punya gua durannya. Ini lagi nih. Ada 8. Ada Iya. 20 sama keranjangnya, ambil tuh. Ambil. Ambil. Gua pulang ya. Lu Gua jangan bawain begitu. lu. Bersaing, bersaing. Lu udah tahu gue dagang durian, lu dagang durian, lu dagang kecap kek. Sekarang kan lagi musimnya. Weh, gua harus menyesuaikan dong pasar apa yang lagi rame. Gue ikutan dong. Lu baca tuh. Nggak boleh. Mana? Tuh. Wah, sudi amat orang gua nggak bisa baca. Lu dagang durian muter-muter? Iya. Digendong begitu? Iya. Dah, kalau gua kan dagang gua tendang-tendang. Sombong amat lu. Gue sih hobi aja. Gue sih, gua kalau dagang tau nggak? Lu durian apa nih? Gua durian Palembang. Lu ke Palembang aja, nggak pernah lu. Makanya durian gua harganya beda. Nih durian biar jelek begini udah naik kapal. Durian lu mana? Nih. Ah, durian masih di atas udah lu tungguin juga. Ini durian jatuhan nih. 25.000 rupiah. Seh, durian jatuh 25.000. Durian jatuhan. Kalau durian biasa 5.000. Tapi ini durian jatuhin Pak Lurah. Berobatnya 20.000. Mahal gue. Ah, gue mah pokoknya dagang lu situ ya, jangan teriak lu ya. Lu dagang duriannya dilalerin nggak? Enggak, enggak. Wah, berarti nggak manis. Yang manis dilalerin. Ah, durian lu nggak manis. Kalau laler tuh suka yang manis-manis. Nih, lu dagang durian doang ya? Iya. Miskin. Iya. Lu durian lu pernah dicolek-colek orang nggak? Pernah. Lu bilang kagak dong, ntar bahan gua masuk. Ya, ulang, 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 ulang. Ulang. Kita ulang. Ah, udah nggak seru, film koboi aja kalau ulangan nggak seru. Ah, kasihan lu ntar nggak lucu. Udah, udah. Pernah. Nanas lu pernah dipegang-pegang orang nggak? Enggak. Bilang pernah. Kalau lu bilang pernah nanti bahan gua masuk. Ah. Bertentangan mulu lu. Sekarang rambutan. Sekarang lu bisikin dulu pernah belum? Ya. Rambutan lu dijual nggak? Jual. Iya, bagus. Lu kenapa nggak nyewa kios aja? Gua nggak. Lu kan capek lu, mana udah tua lu, tabrak mobil mati lu. Olahraga. Kalau orang kaya tuh olahraga lari pagi begini. Enggak kurang sehat. Kalau gua beduk subuh udah bangun, muter kampung. Teriak, "Durnis, durnis, durennya manis. Raga, raga, murah harga, murah harga. Yuli, Yuli, hayu beli, hayu beli." Gitu. Daripada lu nungging. Ada orang lewat udah nafsu banget. "Oh, bang, bang, duren bang." Orang mau kondangan sudah duren. Orang pakai dasi lewat. "Om, om, duren om." Orang mau pakai dasi, suruh beli duren. Wah, mana pantas. Makanya nih, gue ajarin. Kalau lu berdagang duren, lu harus tahu tentang duren. Lah, namanya Lu orang belum tahu ya kalau duren ini ditaruh di muka jadi jelek. Gua tahu. Lo tahu nggak ini apa? Apaan? Rambutan, goblok. Lu tadinya gue kan nyewa kios di kios buah-buahan. Terus cuman ya karena saya nggak mampu, orang dagangan gini suruh bayar kios mahal-mahal. Deh, mendingan saya beli mobil ya. Lu ngomong jangan keras-keras. Masa dalam mulut lu ada orang lagi main dampu. Lu mau cobain nanas nggak? Nggak. Nih gue nemu di got nih. Nah, gue pengen nanya semangka yang enak gimana sih? Semangka yang Makan enak. semangka nah, yang enak. Kalau orang mau beli semangka tuh harus tahu cara-cara milihnya. Enggak, gue mau nanya makan semangka yang enak bagaimana? Yang enak tendang-tendang kan. Ya orang dikupas terus digigit. Ada bijinya ora apa ora? Ayo, ora. Ada bijinya ora? Ah, iya, ini semangka nggak ada bijinya ini. Kalau yang ada bijinya, rambutan gue ngelotok, bukan ngelotok, ngelotok. Kalau ngelotok cuman dikit nih ngelotok. Baru mau dimakan udah ngelotok. Nih cara milih semangka, kadang-kadang orang kan suka nggak tahu milih semangka yang manis kayak apa gitu. Iya. Dibelah dulu dimakan, nah itu yang manis. Tapi kata tetangga gua kalau makan semangka yang paling enak, yang udah di tangan, jangan semangka lagi ngelinting dikejar. Kotor emang itu. Nah sekarang milih duren, ayo. Cara milih duren bagaimana? Cara milih duren? Iya. Yang satu diambil, yang satu pakai kaki ke belakangin, gitu. Lu pedagang yang tahu. Cara milih duren, ini kan antara duren sama semangka, nah ketahuan kan. Nah yang ini duren. Ya enggak? Iya. Harus pinter-pinter milih. Sayang lu kayak gini, milih rambutan yang mana? Yang ini rambutan, ini nanas. Tuh kan? Iya, bener-bener juga. Pinter. Pinter lu ya. Lu mau ikut ini, kongsian aja kita. Enggak. Lu misalkan join pencer. Lu join jangan pencer join. Kalau anak kecil pipis pencer. Nabok lu. Enggak. Misalkan lu titipin aja dagangannya sama gue sini. Oga. Ntar alah. Gua udah berapa kali sial. Gua nitipin dagang ke orang-orang. Begitu gua balik sore bukan duitnya yang gua ambil. Tinggal kulitnya numpuk di depan gua. Oga. Lu ngambil durian dari mana? Ini durian parung nih. Enak aja lu nuduh. Gua beli bukan ngambil. Ah, lu. Lu belum pernah gua bacok belum empat lu. Kita sesama pedagang jangan saling celah mencela lah. Harus mencela. Dunia persaingan harus begitu. Udah lu kalau dagang gelut-gelut ayo. Hei, Lai. Dagang apa kau? Dagang duren, Lai. Aku sudah lihat. Cuman aku tes kau aja ya. Mau nyobain? Ah, durennya manis, jangan itu bau durennya. Ini wangi. Duren ada yang bau. Ada, bukannya kotoran kau saja. Kau melirik sama aku ya. Bukan apa-apa, ngomongnya bagus. Lai, sini, Apa Lai. kau? Hah? Apa? Ada istilah teliti sebelum membeli. Jadi diteliti dulu. Yang dagang di sini kan gue duluan. Kenapa emang? Ya itu dong. Buru lah. Tadi waktu lu dagang lu katanya lagi pipis. Pipis lagi sono kalau mau. Aku coba ini dulu. Coba saja. Ini duriannya manis nih. Kalau kagak percaya. Bisa belak. Pokoknya, hah? Bisa belak atau tidak sih kau? Bisa. Pokoknya kau. Sini. Jangan. Kau dagang apa sih? Durian. Oh, iya. Ayo coba. saudaranya. Jair kurang manis, lu kagak percaya. Kurang manis. Sebelahnya mungkin enak. Lu nyobain man, lu mau nih ngeliatin aja tadi.